Oke guys, kali ini saya kedatangan satu buah paket dari si cepat. Ini dia. Oke. Ini adalah headset, macam-macam headset dan charger serta kabel charger. Kita buka. Oke, ini dia paketnya guys. Paket Bluetooth. Ini dia paket Bluetooth untuk dari kabel ini headset. Nah, ini dia kabel AUX dan ini Bluetoothnya untuk ke speaker Bluetooth. Oke, kita singkirin dulu. Ini kabel data merek Vigen. Merek Pipan. Headset. Ini headset juga, copotan dari Oppo katanya. Ini charger. Dual USB. Ini dia isinya. Ini headset Vivo. Dan satu lagi headset TWS i7. Oke guys, kelengkapannya cukup lengkap. Coba kita tes fungsi. Kita cas dulu guys. Oke guys, cukup sekian, semuanya berfungsi dengan baik. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, and comment.